Cynlluniwyd Fframwaith a Chynllun dyfarnu Gofal Sylfaenol Gwyrddach Cymru i helpu Gofal Sylfaenol i leihau ei effaith amgylcheddol. Yn 2019, Cymru oedd y Senedd gyntaf yn y byd i gyhoeddi ar gyfwng hinsawdd. Bryd hynny, roedd GIG Cymru yn cynhyrchu cyfwerth ar dros 1 miliwn tunnell o CO2 bob blwyddyn, sef yr uchaf yn y sector cyhoeddus. Mae ein hinsawdd yng Nghymru eisoes yn newid. Mae hyn yn effeithio ar bob un ohonom, a gall gael effaith negyddol ar iechyd a llesiant cleifion a'r boblogaeth. Gall hefyd ei gwneud yn anodd darparu gwasanaethau gofal iechyd, gofal sylfaenol a chymunedol. Gallwn ni i gyd helpu trwy weithredu nawr. I wneud hyn, mae angen i ni gydweithio i gyrraedd uchelgais Zero Net Cymru ar y cyd. Rydym yn gwahodd timau ar draws practisiau cyffredinol, fferyllfeydd cymunedol, deintyddfeydd gofal sylfaenol ac optometryddion i ymuno ag eraill sydd eisoes yn cymryd camau i leihau ei hôl troed carbon drwy gofrestru gyda Fframwaith a Chynllun dyfarnu Gofal Sylfaenol Gwyrddach Cymru. Mae'r Fframwaith yn cynnwys amrywiaeth o gamau gweithredu ddewis ohonynt i weddi eich diddordebau, ac mae wedi deilwra i amgylchiadau eich practis. Darperir awgrymiadau ac adnoddau ar sut i ddechrau brwydro yn erbyn newid hinsawdd. Mae cymryd rhan yn hawdd. Mae am ddim ar gael ar-lein ac yn agored i bob aelod o staff. Cofrestrwch fel tîm, dewiswch pa gamau rydych yn weithio tuag atynt ac uwchlwythwch dystiolaeth i brofi eich bod wedi cwblhau. Bydd y dystiolaeth hon wedyn yn cael ei defnyddio i gydnabod eich cyflawniadau gyda gwobr. Efallai eich bod chi a'ch tîm hyd yn oed yn meddwl am wneud rhai o'r gweithredoedd hyn neu'n gwneud rhai ohonynt yn barod fel rhan o'ch dyletswyddau personol, proffesiynol a sefydliadol. Wrth gymryd rhan, byddwch yn arwain y ffordd ar gyfer eich proffesiwn, gan wneud newidiadau bach ond arwyddocaol i greu effaith gynyddol fwy. Ewch i Gofal Sylfaenol Gwyrddach i ddarganfod mwy a chofrestru gan ddefnyddio'r cod cofrestru 44247. Fframwaith a Chynllun dyfarnu Gofal Sylfaenol Gwyrddach Cymru, eich helpu i gymryd camau i leihau effeithiau niweidiol newid hinsawdd yng Nghymru.